Ég er búinn að þekkja þetta hljóðfæri, kontrabassa, í 45 ár. Tilfinningarlífið var dálítið stormasamt. Og ég sagði honum upp eftir einn vetur að því ég fekk ekki að spila blús með puttunum, heldur átt að saga skosk þjóðlög með boga. En svo sumarið eftir á götu í Oslo þegar ég sé glampandi fallegan kontrabassa búðarglugga og ég átti pening og ég fór inn og kefti hann. Síðan höfum við verið saman. Ég þýtti í gamla daga einu 10 bækur. Í þeirri vinnu sagði ég stundum við sjálfa mig, þegar ég var hann hundgamall, þá ætla ég sjálfur að fá að velja orðin í eina bók. Ég byrjaði að krota fyrir nokkrum árum, bernsku mína í Dölum, pólitískan æsing á unglingsárum og svo djassinn og latíntónlistina í fylg með þessari skepnu hér og allt í henni var komin æfisaka. Forlagið